Já, Hólmar er svona frekar léttur í lund og fer gegnum lífið bara á húmornum og syngjandi, syngur mikið, hávær. Já, já, spilar á gítarinn. Já. Gaman að því að glamra á gítar. Það er svona, já, þetta er mikið gleði hjá honum eiginlega. Það er bara hann. Það er svolítið svolítið. Og hann líka bara, ef hann langar að læra eitthvað þá lærir hann bara. Hann finnur sig bara fyrir á YouTube og ákveður að læra á hljómborð og svo ákveður hann að kaupa sér munnarpu og læra það bara á YouTube og þá þarf hann að vera með statíu til að geta spila á gítarinn og hann bara, hann er svolítið svona, já, til að prófa eitthvað nýtt, alltaf að prófa allt og læra meira í lífinu. Hólmar er alveg sérstaklega glaðlyndur, alltaf í góðu skapi, nánast, svona 99%, ljúfur sem lamb og hress og skemmtilegur og fyndinn. Hann er bara frábær karakter, fyndinn, stríðinn. Hólmar var orkumikill og svona alltaf hlýðinn. En átti til að taka ákvarðanir sem kannski hentuði ekki alveg fyrir sérstaklega móðurina kannski. Einhvern tíma þegar við bjögum í Tyrklandi og bjögum við fjóra hæða húsi og ég var í skóla þegar þetta var og ég var semst niður á neðstu hæðin að læra og það var semst hægt að horfa frá fjórðu hæð og alveg niður og hann var semst, hafði fundið kött úti sem hann komið heim og við heldur enda fyrst að það væri rotta en þetta var vist köttur og hérna, sem var mjög veikur og hann var að passa hann og kom hann nú á legg hérna en svo ákveður hann þarna að athuga hvort að kötturinn var í lofthrættur svo heyri ég bara hljóðin þegar kötturinn flaug niður allar hæðirnar sko og þá hafði hann svo sem ekki ætlaði að henda hann niður en hann klóraði hann þegar hann kom með hann yfir handrið og ég fer góð útskýrð fyrir hann þetta með alls ekki gera kötturinn geti meitt sig og allt svona og hann alltaf skamma sín og kemur svo eftir smástundur rétt mér skæri og svona heftiblástur ég búin að laga hann og hann búin að teipa köttinn það var mikil vinna ná því all akkurat, hann vannir því að pabba hans var alltaf teipaður um öglan sko þegar það var eitthvað middur við komum sko 95, þá var hann 5 ára það sumar voru að króknum og þá fór hann á sitt fyrsta fótboltamót og hérna hann alltaf hann hefur alltaf verið kappsfullur þó hann hafi kannski ekki endilega ætlað að verða fótboltamaður frekar en handboltamaður eða þú veist snjóbrettamaður eða allt sem hann prófaði en hérna hann fór hérna fyrsta fótboltamóti og hún er svolítið kvíðin hvað myndi gerast ef hann er tekin út af og hérna og svo er kallað Hólmakondu og allir bara hvað gerist og hann hentar sér nýr á hliðalínu og tók arbeir fullu með hann að hann var út af þannig það var ekki máli svo var náttúrulega svolítið að leita ánamöðgum og flugvélum og svona já, hann byrjaði nú tiltölulega snemma sparki bolta en áhugin var nú alltaf bara svona hérna ekki mikill í rauninni í byrjun og hann var alltaf lengi vel í bara í déliðum og var svona var ekkit að skara fram úr og hérna takmarkaður áhugi á boltan var ekki fyrir henni kannski þriðja flokki sko, sem hann svona allt í unu uppgötar eru, já, mér langar til að verða fótboltamaður, alveg eru fótboltamaður. En þá fór hann bara líka alveg á fyllt, þá fór hann á fótboltaskóla klukkan 6 á mótnana og hann fyrir skólan alla mótna og þá var hann bara búin að sjá að þetta var eitthvað sem hann langaði að gera og þá fór hann bara á fyllt í það. Mér fannst það vera svolítið svona kaflaskilar einu svona kalla í hann að spila upp fyrir sig öðrum flokki og þá hann er svolítið svona að þú veist ef þú hælir honum þá gerir hann bara enn betur næst sumir þú veist þurfa skammir en hann þar þú veist hann þrýfst á svona hóli og þá gerir hann betur og þarna fannst mér vera svolítið kaflaskil hjá honum þegar hann kallar hann allt í henni leikja öðrum flokki þá allt í henni bara svona hei ég get ýmislegt eins og hann er náttúrulega rosalega sökkur sér svolítið vonið að vera stabíll og vera heill og allt þetta og fer eftir bara plani í því hann er eiginlega alveg magnar því hann, en ég man alveg eftir veist, einhvern tímann vorum við að koma til hans og ætlum að fara að leik sko, meittist hann á æfingunni fyrir leikinn ég meina hann var
fúll í klukkutíma eða eitthvað svona, svo bara, þú veist, eins og hann segir að breytir engu að vera fúll. Þannig að ég held að hann bara með svo rosalega góða lund. Allt sem hann tekur sér fyrir hendur, það er bara númer eitt. Og sérst, hann fórnar öllu fyrir sitt áhuga mál. Nema náttúrulega að hann hugsar vel sig og sína. Hann er bara yndislegur pabbi, sko, og það kemur nú ekkit sérstaklega óvart. Ég vissi alveg að hann hún fættist að hann myndi alveg sóma sér vel í þessi hluturki. En hún er algjör pabbastelpa, hann er alveg númer 1, 2 og 3 á henni þegar hérna við erum öll saman, sem því miður það alltaf ekki allt árið. Hann er svo mikið í burtu og svo er ég burtu sömuleiðis. En hann er alveg rosalega involved pabbi, sko, alveg drauma pabbi, verðum við ekki það. Ég er upprunalega frá Sauðárkrók. Þetta er náttúrulega svo stutt sem hann stoppar á Íslandi. Hann er Skagfirðingur, sko. Það er bara svoleiðis. Hann var mikill gaur á króknum. Svona félagsskapurinn. Þetta var svolítið svona eins og að sleppa fuglubúrin, alltaf var búin að vera í Þýskalandi, það sem að, sko, Jóakam gat kannski leikið á fimmtudaginn milli 5:30 eða eitthvað svona, sko, svo kom hann bara heim og fekk hjól og allar ömmurnar og afarnir og langömmurnar og hjólaði með allar trísur og týndist í hverju viku og þetta var rosalegt frelsi að koma, þú veist, frá útlendum á Sauðárkrók. Já, þetta var náttúrulega bara í rauninni eitt ár sem ég bjóðar, en við fórum náttúrulega mjög oft tilbaka að hitta fjölskyldu og svona, en það var gaman, það var frjálslegt og gott. Það er svolítið öðru sér að búa í Istanbul og Sauðárkrók, en hérna, við vorum náttúrulega í svona afgirtu hverfiðan í Istanbul, þannig að það var svona smá frelsi líka, en það var náttúrulega allt annar heimur að vera á Sauðárkrók. Hann er alveg króksari í húð og hár, sko, og all hans fjölskylda. Og við reynum að fara þangað allan þegar við komum heim í sumarfrí. En það á hans fjölskylda hérna sumarbústað eða svona lítið hérna samasta þar. Og af hans hérna býr þar og amma líka, þannig að jú, hann á alveg, hann talar alveg mikið krókinn, sko, og ber alveg taugar þangað. Ég er samt mjög þakklátt fyrir að hann er ekki sjálfspilari því ég held alltaf niður með andana þegar hann er með boltan, sko. Ég er eitt frekar fljótar að kona frá sér, þannig að ég er eitthvað köpnu. Það er alltaf rosalega stressandi líka. Það er skemmtilegt að horfa á þegar hann er ekki inn á, eins og þegar hann kemur inn á það verður það skemmtilegt og alveg enn gríðalega stressandi á sama tíma. Og maður er alveg bara að fylgast með hverju einstu skrefi og bara nýtt í maðanum og svita á enninu. En já, þetta er náttúrulega bara partur af því að, eins og þú segir, eiga fulltrúa þarna inni. Ég er miklu stressaðri þegar strákarnir eru að spila heldur nokkuð en þegar ég var að spila sjálfur. Og þá fann maður aldrei fyrir þessu. Þá var maður alltaf með plan og maður vissi nákvæmlega hvað maður ætlaði að gera og hvernig maður ætlaði að gera og maður var vel undirbúinn runni. En þarna er maður svo bjargalus eitthvað og maður er bara áhorfandi og það er gríðarlega erfitt. Það er svona, það var gott að vera með góðar öndunaræfingar. En mamma sá aðal plúsinn, hún er snillingur og svo er pappans ekkert verri, hann er ágætur. Og það er alls ekki, já, bara ekki einfalt fyrir líka krakka sem er að koma, sem pappa er á fullu í fótbolta og þurfa að verða eins og pappi eða eitthvað svoleiðis, þannig að ég get ímyndum með það sé gríðarlega erfitt. En hérna hann hefur alltaf tekið því bara óskup vel og Þetta ég er svo hérna stolt af honum og þetta er bara æðislega skemmtilegt moment eitthvað að vera partur á þessu og ég veit að hann er líka búinn að vinna fyrir þessu alveg núna bara stanslaust í 2 ár þannig að þetta verður svona ennþá sætara að sjá hann og vonandi gengur þetta bara rosalega vel. Ef einhverju að tala fótbolta þá er hann fyrir vinur minn alltaf bara að segja bróður hans Kára er líka í fara HM og er í íslenska landsliðin eða eitthvað. Þú getur að monta þér sjálfur? Nei, mér langar ekki, ég fer mér að gera. Það hafði alltaf verið leikmenn frá landsbyrðinni sem hafa verið að gera góða hluti og ég held að það sé líka svona kannski var oft bara þessi karakter sem var í þessum strákum sem voru utan landi og það var margir frægi knassumenn komið utan landi. Það er
jákvætt og kannski er hann, hann er náttúrulega einn af þeim kannski þessna að þetta tala það og það er kannski verið áberandi líka með að marga, þeir voru íþróttamenn, þeir voru í öllum íþróttum og gátur henni stunda allar íþróttir og hann er akkur þannig típa, hann er gríðalegu íþróttamaður. Ég held að flesti fótboltamann, svona afreksmann íþróttum og afrekskonur að sjálfsögðu líka, þeir eru oftast skapmiklir og rosalega ákveðnir og ég sé það alveg gríðalega mun og Hólmari innan utanvallar að hann er alveg ljúfur sem lamb utanvallar en hann er rosalega skapstór en innan vellum, hann getur alveg síðan trillast þannig að vellum og bara býttu nú veginn, þetta maður minn. Þetta er búið að vera svo langur tími sem maður er eiginlega búin að bíða eftir að hann fá hann séns og okkur finnst hann alveg mörgur sem hafa átt að skilja eins og hver annar sko. Þannig að loksins þeirra koma að því það er alltaf bara æðislegt. Bara þeirra drauma barnanum manns að veitast, það er alltaf bara já. Best. Hann líður svolítið eins og maður sé að spila sjálfur. Og það verður svona stressaður og svona, já. Hann líður svolítið eins og maður sé sjálfur á vellinu bara. Það er líka bara erfitt að finna hann þegar hann að spila það sem margir að spila. Hann kíkir líka að ég er aldrei stúkuna hann eða það þekkir hann eiginlega aldrei. Nei, ég sá mitt vídeo þau, voru það reyna að kalla á hann þannig að í leiknum um daginn, hann heyrði ekki neitt. Já, þú sent það snabbt, ná, afsakið að ég heyrði ekki neitt. Það er svona svolítið skemmtilegt að hérna, náttúrulega allir sem eru þarna í þessum hóp hafa verið hjá okkur í 21 landsliðinu. Það er bara virkilega skemmtilegt að sjá það hvernig þeir hafa þroskast og þeir eru alltaf að bæta sér sér leikminn og alltaf að koma á óvart og hver og einn að blómstra eiginlega í sínu umhverfi. Samt koma þeir alltaf sama sem lið þeir eru að spila fyrir Ísland og það er engi stjörnustælar og það er allir meðvitar að liði blómstra fyrst og svo blómstra einstaklingurinn. Þeir gera þetta alveg stórkostlega. Ég hef nú mikla trú á því að við Íslendingar séum bara allir mjög svona sterkir karakterar og hérna fljótir að koma tilbaka eftir áföll og svona, en ég held að þetta sé nú bara alíslenskt. Við erum víkingar og viljum standa saman og berja sem lið og vinna leikina sem lið. Vertu þú sjálfur bara og njóttu þess að vera til, lífið er núna. Já, bara góð hverju, sátt við hana.